Along with Miglava, didn't you know share little bit watching it, listen again Zaliaro, 7 ways to ask for clarification bono. The zone yaga go the coup biolagelo, go in it through Pirao, go namleu, being coale, go namle jangao, through piambiro, piosage in it, piosobon, piosoni, quanamu, you know, disabit on my pipare. But Madon the coon in it so in. Could you repeat that please? Could you repeat that please? Could you repeat that please? Bono, Dalio, now Piambio Bilu, Yanam Lalu, Piojame Pipare. Now the Muni Nesoim. What do you mean? What do you mean? What do you mean? Minta, Pao Sulurale, look, Majame Pipare. Now to the Muni Nesoim. I'm not sure if I follow you. I'm not sure if I follow you. I'm not sure if I follow you. Nga min pyo ne yare ko na le la na ma le bu la soa tiat pi mde cha bu lo pyo chin ma phit pare. Naw ta myo ne ne so yin Sorry, I didn't catch that. Could you explain it again? Sorry, I didn't catch that. Could you explain it again? Sorry, I didn't catch that. Nga min pyo ta ko na ma le lai pu. Could you explain it again? Da li ko pian pi ro shin pya pi lo ya nai ma la lo me chin ma phit pare. Naw that ta myo ne ne so yin Sorry, I wasn't paying attention. Could you say that again, please? Sorry, I wasn't paying attention. Could you say that again, please? Sorry, I wasn't paying attention. Nga min pyo ne yare ko ayo ma sai mi lai phu. Could you say that again, please?ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပြန်ပြောပြလို့ရနိုင်မလားလို့ပြောချင်မှဖြစ်ပါတယ်နောက်ထပ်တစ်မျိုးအနေနဲ့ဆိုရင် Sorry, I wasn't following you. Sorry, I wasn't following you. Sorry, တောင်းပန်ပါတယ် I wasn't following you ငါမင်းပြောနေရတယ်ကိုနားမလည်ဘူးဖြစ်နေတယ်လို့ပြောချင်မှဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်မျိုးကတော့ Pardon လို့ပြောလိုက်တာ ਨੇ ကျွန်တော်တို့က sorry လို့ပြောလိုက်တာ ਨੇ အတူတူပဲပေါ့နော်သူတို့ပြောတဲ့အကြောင်းအရာကိုကိုကနားမလည်လို့ပြန်ပြောစေချင်လို့ပြောလိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးပဲဖြစ်ပါတယ် Pardon ဆိုတာငါနားမလည်ဘူးငါ့ကိုပြန်ပြောပေးပါလားလို့ပြောခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်တို့တစုံတစ်ယောက်ကကိုယ့်ကိုတခုခုမေးလာခဲ့လို့ပြောလာခဲ့လို့ကိုယ်အနေနဲ့နားမလည်ဘူးသူတို့ကိုလည်းပြန်ပြောစေချင်လို့ပြောဆိုပုံပြောဆိုနည်းတွေဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်